Сәлеметсіздер ме, 7-ші сынып оқушылары. Бүгін біз 11 мен 16-шы бет аралығындағы тапсырмаларды орындайтын боламыз. 4-ші тапсырма. 4-ші тапсырманың жауабы. 5-ші тапсырма. 5-ші тапсырманың жауабы. 7-ші тапсырма. 7-ші тапсырманың жауабы. 12-ші бет. 1-ші тапсырма. 1-ші тапсырманың жауабы. 2-ші тапсырма. 2-ші тапсырманың жауабы. 4-ші тапсырма. 4-ші тапсырманың жауабы. 5-ші тапсырма. 5-ші тапсырманың жауабы. 6-ші тапсырма. 6-ші тапсырманың жауабы. 13-ші бет. 1-ші тапсырма. 1-ші тапсырманың жауабы. 2-ші тапсырма. 2-ші тапсырманың жауабы. 3-ші және 4-ші тапсырма. 3-ші тапсырманың жауабы. 4-ші тапсырманың жауабы. 14-ші бет. 1-ші тапсырма. 1-ші тапсырманың жауабы. 2-ші тапсырма. 2-ші тапсырманың жауабы. 3-ші және 4-ші тапсырма. 3-ші тапсырманың жауабы. 4-ші тапсырманың жауабы. 4-ші тапсырманың жалғасы. 15-ші бет. 1-ші тапсырма. 1-ші тапсырманың жауабы. 2-ші тапсырма. 2-ші тапсырманың жауабы. 3-ші тапсырма. 3-ші тапсырманың жауабы. 4-ші тапсырма. 4-ші тапсырманың жауабы. 16-ші бет. 1-ші тапсырма. 1-ші тапсырманың жауабы. 1-ші тапсырманың басының жауабы. 2-ші тапсырма. 2-ші тапсырманың жауабы. 3-ші тапсырма. 3-ші тапсырманың жауабы. 4-ші тапсырма. 4-ші тапсырманың жауабы.